Сертификат куратора и благодарственное письмо вручаем Шемякиной Марине Ивановне. Вечкевикс ялгат, те минек аволь весе, но аламодо минек седе ёжонок вадрялгадо, минь аламодо моратано тынек эрзянь морот. Весе вечктядо морот? Ну, да, цяпатано эрзянь морыцятненень. И бути мердядо мон сынст морамо молян истято. Арсян весень мелест кепететсь те мородонть мейле. Сюкпря. Минь поладтано минек мероприятиянок, минек аволь весе весенень максынек казнетнень, аволь весенень максынек грамотатнень, сертификаттнэнь, сестэ уш поладтано. Ули мелем каземс тонавтыцянь, конась анокстызе, конась анокстызе ды ойме путсь се тонавтницятне, се тонавтницянтень, конанть, конась сайсь минек гран-при, конась сайсь минек васенце тарка те олимпиадасонть весе заочной ды очной этапонь коряс. Те Наумкина Галина Ивановна. Ну и сертификат участника получает Альшина Мария Владимировна, которая приняла участие в номинации «Видеоматериалы Эрзянь келесь монь эрямосо». Сертификат участника получает Автайкина Софья Андреевна, которая приняла участие в номинации «Видеоматериалы Эрзянь келесь монь эрямосо». Сертификат участника получает Баранова Маргарита Евгеньевна, которая приняла участие в номинации «Видеоматериалы Эрзянь келесь монь эрямосо». Сертификат участника получает Блохина Татьяна Николаевна.